Oke guys, selamat malam, selamat jumpa lagi dengan Ngawet Channel. Ini kita lagi di Desa Sekapuk bersama kru Ngawet Channel ini. Mau uji nyali di ini rumah kosong yang katanya bila malam sering ada suara anak ya. Aneh ya. Sering ada suara mendesah di sini kalau malam. Nanti kita akan uji nyali di dalam. Nah, ini guys, rumah kosong guys. Nah, kita lagi berada di ini pinggir jalan raya ini. Sekapuk menuju ke ujung Pangkah. Ini gorong-gorong di sini, makanya rumah ini agak horor guys. Nanti kita bersama kru akan masuk ke dalam, kita akan uji nyali di dalam. Akan ada pembuktian apa di sini. Di sini. Harus uji nyali guys. Ya. Nanti sekitar jam 12 kita mulai uji nyali. Nanti ada teman saya ini yang mau masuk nanti. Ini nanti mau masuk uji nyali di dalam. Apakah penampakannya yang lari atau orangnya yang lari, nanti kita bisa buktikan nanti malam jam 12. Oke guys, jumpa lagi nanti malam. Kita akan live jam 12 malam.